et dicebat illis amen dico vobis sunt quidam de hic stantibus qui non gustabunt mortem donec vidiant regnum dei venisse in virtute et post die sex assumit iesus petrum et jacobum et joannem et ducit illos in montem excelsum si orsum solos et transfiguratus est coram ipsis et vestimenta eius facta sunt splendentia candida nimis qualio folo super terram non potest tam candida facere et apparuit illis elias cum moyse et erant loquentes cum iesu et respondens petrus ait iesu rabbi bonum est nos hic esse et faciamus tria tabernacula tibi unum et moisi unum et elie unum non enim skiebat quid responderet erant inim exteriti et facta est nubes obumbrans eos et venit vox de nube hic est filius meus dilectus audite illum et statim circumspicientes neminem amplius viderunt nisi jesum tantum secum et descendentibus ilis de monte precepit ilis, ne cui quae vidissent narrarent nisi cum filius hominis amortuis mortuis Et verbum continuerunt apud se, conquirentes quid eset illud a mortuis resurgere. Et interrogabant eum dicentes, quid ergo dicunt scribe quia eliam oportiat venire primum, qui ait ilis. Elias veniens primo restituit omnia, et quo modo scriptum est super filio hominis, ot multa patiatur et contemnatur, sed dico vobis, et Elias venit, et ficeront ili, que cumque volebant, sicum scriptum est de eo et venientes ad discipulos viderunt turba magnam circa eos et scribas conquirentes cum illis et confestim omnis populus videns eum stupefactus est et accurentes salutabant eum et interrogavit eos quid inter vos conquiritis et respondit ei unus de turba magister ad tuli filium meum ad te habentem spiritum motum et ubicomque eum apprehenderit alidit eum et spumat et stridet dentibus et arescit et dixi discipulis tuis ut eiquerent illum et non potuirunt. Qui respondens eis dicit, O generatio incredula, quam Dio apud vos ero, quam Dio vos patiar, aferte ilum ad me, et atulerunt ilum ad eum, et cum vidiset ilum, spiritus statim conturbavit eum, et coruens in terram volutabatur spumans. Et interrogavit patrem eios, quantum temporis est ex quo hoc ei acidit, at ile ait ab infantia. Et frequenter eum etiam in ignem et in aquas misit, ut eum perderet, sed si quid potes, adiuva nos misertos nostri Iesus autem ait illi si potes omnia possibilia credenti et continuo exclamans pater pueri aebat credo adiuva in crudelitate meam et cum videret Iesus concorrentem turbam cominatus est spiritui in mundo dicens illi mute et zorde spiritus ego tibi precipio ex i ab eo et amplius ne intro eas in eum et clamans et multum discerpens eum ex iit et factus est sicut mortuus ita ut multi dicerent mortuus est. Iesus autem, tenens manum eius elevavit ilum, et surexit, et cum introiset in domum, discipuli eius secreto interrogabant eum. Quare nos non potuimus eicere eum, Et dixit ilis, hoc genus in nulo potest ex ire, nisi in oratione. Et inde profecti peragrabant Galileam, nec volebat quemquam scire. Docebat enim discipulos suos, et dicebat ilis, filius hominis traditor in manus hominum et occident eum et occisus post tres dies resurget at illi ignorabant verbum et timebant eum interrogare et venierunt Capharnaum quicum domi eset, interrogabat eos quid in via tractabatis at illi tacebant Si quidem inter se in via despotaverant quis eset major, et residens, vocavit duodecim, et ait illis Si quis vult primus esse, erit omnium novissimus, et omnium minister. Et accipiens puerum, statuit eum in medio eorum, quem ut complexus esset ait ilis. quisquis quis unem ex huius modi pueris receperit in nomine meo me recipit et quae cumque me suscipit non me suscipit sed eum qui me misit dixit illi Johannes magister vidimus quendam in nomine tuo eicentem demonia, et prohibebamus eum, quia non sequabatur nos. Iesus autem aid. Nolite prohibere EOM, nemo est enim, qui faciat virtutem in nomine meo, et posit cito male loqui de me, qui enim non est adversum nos, pronobis est. Quisquis enim potum dederit vobis calicem aquae in nomine, quia Christi estis, amen dico vobis, non perdet mercedem suam. Et quisquis scandalizaverit unum ex his posilis credentibus in me, bonum est ei magis, ut circum detur mola asinaria colo eos et in mare mitator et si scandalizaverit te manus tua abscide ilam bonum est tibi debilem introire in vitam quam duas manus habentem ire in gehenam in ignem in extinguibilem et si pestuus te scandalizat amputa illum bonum est tibi claudum introire in vitam quam duos pedes habentem miti in gehenam et si oculos tuus scandalizat te eique eum bonum est tibi luscom introire in regnum die bonum est tibi luscom introire in regnum die in regnum Dei quam duos oculos habentem miti in gehenam ubi Vernis iorum non moritur et ignis non extinguitur omnis enim igne salietur bonum est sal quod si mal in sulsum fuerit in quo illud condietis Habite in vobis sal et pacem habite inter vos